Piali, neno toca lilical tonac. Hoy, cuando el sol alcance su cenit, nosotros estaremos en el tonali Matlacli Huan Se Kiahuitl, 11 lluvia. Este tonali es del rumbo del poniente, del Cihuatlampa, el de las mujeres. El color es el negro. Hoy vamos a tener un ave maravillosa acompañando al señor del numeral. Al numeral 11 lo acompaña Yohualtecutli, que también conocemos como Chalmecatecutli, y que son formas de nombrar al mismo Mictantecutli, el señor que resguarda los huesos sagrados y los saberes allá en el Mictlán. Este señor, les decía yo, viene acompañado de un ave maravillosa, la guacamaya roja Alot. Así que hoy nos toca sentirnos como esta ave que es bulliciosa, alegre, festiva. Y bueno, en el signo Kiahuitl, que sabemos que es una representación sintética del mismo Tlaloc, es la lluvia, lo acompaña Tonatio, nuestro sol, que también es el señor de la noche. Así que tenemos mucha fuerza del sol en un signo que es la lluvia. Imagínense qué tal cuando llueve y está el sol, es un despliegue de colores a veces, ¿cierto? Ese arco iris maravilloso. Bueno, pues hoy estamos en la posibilidad de sentir esta agua refrescante, no solo en nuestro cuerpo, sino en nuestro corazón, en nuestro pensamiento y volvernos el propio arco iris. Yo les traigo aquí algo muy bonito, una reflexión sobre este tonali, y dice así: allá en el Omeyocan, donde danzan las hermosas y divinas señoras, donde el cielo se viste de nubes, nace la lluvia, nace Kiahuitl. Este signo se despliega como un manto de oro líquido que acaricia la tierra. Con cada gota hay un susurro de Yohualtecutli, un eco de los ancestros que viaja en la memoria del agua y en su descenso despierta cada alma adormecida. Es la chispa de la creación, un torrente de ideas que brota del manantial del corazón como un río de colores que se entrelazan en el encuentro con el sol. Bajo este vigilante tonatio se abraza y queman las gotas cristalinas que se transforman en mariposas multicolores, danzando en un festival de luz. Alot, la guacamaya roja, surca el aire llevando consigo la vitalidad de la flora y la alegría de vivir. En cada chasquido de sus alas se escucha la risa del príncipe florido de Xochipilli, quien nos recuerda que la vida es un arte, un lienzo donde la lluvia pinta nuestros sueños más profundos. Y así, en medio de esta lluvia mágica, el alma se libera de las cadenas de la tristeza y la desesperanza. Bailamos desnudos como serpientes que se deslizan entre los hilos del tiempo, celebrando la pureza de la existencia. Cada gota es un recuerdo, una chispa de inspiración que se aferra a nuestra piel, recordándonos que somos el reflejo del Ilhuicatl y del Tlalticpac, del cielo y de la tierra, en un abrazo eterno. Kiahuitl, lluvia de Tona, eres un canto a la fertilidad de nuestras ideas, a la creatividad que germina como las semillas que esperan el rocío de la esperanza. En este torrente de luz, yo me he de convertir en Alot. Mi sangre es la lluvia divina que he anhelado en mis noches de insomnio. En cada rincón, en cada mirada, veo la vida renacer como un árbol que se estira hacia el cielo buscando abrazar la calidez del sol. Así la lluvia nos invita a recordar que somos parte de este ciclo sagrado, donde cada gota es un acto de amor,
un recordatorio de que siempre hay luz después de la tormenta. Y en el fulgor de colores que se despliegan, encuentro el eco de nuestra esencia. Estamos vivos, despiertos, danzando al son de la creación, abrazando al sol en un canto eterno de vida y transformación. En la imagen del signo Quiahuitl vemos todavía nuestra cuerda de ayuno, ese ayuno que nos ha de llevar a un despertar de la intuición, a una conciencia acrecentada. Pero en esta cuerda de ayuno, el hombrecito que aparece porta un caracol, una tecocoli. Uno así como este. Así que al soplarle a este caracol, pensemos que nuestras ideas vueltas mariposas han de brotar de este espacio y han de llegar a cada rincón del universo. Así sea, que la magia de esta lluvia se despliegue en colores que inspiren nuestra creatividad. Bueno, y aquí una parte versada para este tonali. Omatlacli Huansequiahuitl, canto de la lluvia que abraza la tierra. Te invoco en la danza de tus gotas doradas, en la conjunción de Yohualtecuhtli, donde la vida y la muerte se entrelazan como el susurro de un río que fluye entre las rocas de la memoria. Eres fuerza, torrente que arrastra lo viejo, fuerza que despierta los colores ocultos, que transforma el polvo en flores, la tristeza en canto de guacamayas. En tu caída, un eco de decisión, la bravura de quienes luchan, quienes rompen cadenas y se alzan como el sol que despierta en el horizonte. Pero también, oh Quiahuitl, eres la calma que antecede a la tormenta, la pausa que invita a la reflexión, el silencio donde germinan las ideas, donde el alma encuentra su equilibrio. Entre el ardor de la acción y la serenidad, nosotros descansamos. Absorbemos la sabiduría de la lluvia y de todos aquellos que en el reposo saben encontrar su creatividad y hacen de él parte del viaje. Que el tiempo de espera nutra nuestras raíces y que de la quietud brote nuestra verdadera fuerza. En ti, Quiahuitl, la dualidad danza, fuerza y pasividad entrelazadas como el abrazo de la noche y del día, como el susurro del viento en las hojas, como la lluvia que acaricia la piel y se convierte en río, en vida, en abrazo. Tonatiuh te mira desde su trono, con su luz dorada que transforma el ocaso, y en cada gota que cae se revela el misterio de la existencia, la intersección de lo tangible y lo etéreo. A través de ti, la guacamaya, Alotl, vuela, pintando el cielo con su canto, recordándonos que somos parte de este ciclo, que en nuestra lucha hay belleza y en nuestra calma, poder. Celebremos entonces la lluvia que nos invita a ser guerreros, a ser soñadores, a encontrar en cada gota un eco de vida y recordar que en la dualidad de fuerza y pasividad encontramos la esencia de nuestro ser. Omatlacli Huansequiahuitl, te honramos en esta oda, en este canto, en cada palabra que fluye como el agua, en cada susurro que busca la luz del sol. Y el conjuro es el siguiente. Cuando amanezca, en el despertar, como el rocío matutino, yo soy la gracia. Yo soy Matlacli Huansequiahuitl, la lluvia que flechada por el sol se despliega en colores que subliman el ser. Soy la inspiración del poeta.
el arrullo de los corazones. Yo soy el aroma a tierra fértil donde todo germina. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal. En YouTube, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Nos toca hacer la lluvia, esta lluvia refrescante, inspiradora, esta lluvia cargada de tona, esta lluvia de amor, de pasión, de entrega. Hemos de salir de esta cuerda de ayuno para cuando termine este tonali con nuestra caracola, con nuestro atecocoli en la mano y mucha fuerza en nuestro corazón. Que nuestras palabras sean un canto florido. Bueno, pues nos vemos pronto y muchas gracias por estar aquí. Timota, y más por permitirme entrar en ese tu espacio. Hasta pronto.